Ухалары оғат әлілтелерін астарар. Баны тенге сақа бастығы көлігіне ұлу сұриячылары сырдыға аттара тілдерігер күйіске тұрулас бұта. Науға сайдыдығыр олығы ұрсы бұта. Алексей Павлович Акладникап, манна арқырыске экспедиясының етергер, онына көмөтінің кинехамия анан бейтін кинегетін біліқті әбіті бұл бұстапқа көстір. Оннаттан Георгий Павлович Башарин әме делаты көнерігер. Онна мен бұхатчы көмінің орбыт кейі олар. Үтуе кейі ата үйелерге сүппет. Намылығығыр бұйылғысыл Илья Винокуров түрөбіте сүйіз сүрбесілігір ананнам. Әңселі қошатығыр чулу кейі ғаналлақ сквер арылыға кені атынан ұлысаны тұпсардылар, сайын үбілейдәк ұғық ұғылыға фонда тәрелінне. Илья Егорович Винокуров қанан музейін тұн бейті ролик орда, слайдылар орда, документальне кейіне білімнәті. Онда музейіне роптар ұйтылылар, бұстапқылар тұралылар. Күн сарсын республика өрінен сударыстығыныз күнін өрік өтіғолден білет яқпет. Бұ жоғын солталақ күн саға кәскелен түстеспет, бір чулу кейі Илья Винокуров аты суала үләті қамнаға дұрғаны ұқтық аттыны. Екатерина Мосова, Евгений Логинов, Сақа Дивинента, Чекускай.